Uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Happy Saturday po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harongon yan. Sabi ka na daw, natangay tagari iba nga ang boses mo niya na pagka-odto na. Pagpasensyahan nyo na tabi ta, araw talaga kanin pag mga short notice, marisa na Kuya Jun, niyaw na ako nagbabalag-balag dyan sa ground floor kan DCGB. Sa pangaran po kan regular rin nung nakakaibahan mo niya na pagka-udto sa programang Legally Yours GB. Ako po muna sa inyong paramientas na kasabay ngun yan. Pero unfortunately Kuya Jun, wala kita ni na bisita na abogado, abogada, tanganing magtukar nin sarong topic. Manungod po tabi pagtaon ni na mga ideya kung na ano ang mga dapat gibuhon sa mga siring na concern. At may importante da pong lakaw si Attorney Attorney Christine Longabella. Sa inyo pong regular na anchor po udigdi sa programang Legally Yours GB. Magsarabay-sabay kita, mag-orostorya kita kan mga pangyayari sa palibot. Sagod po tabi alas 12 nin pagkaudto. Ngunyan man sana po tabi na petsa 25 na. Uy, pwede na magsaguli Kuya John. Pwede na mag-operation bahaw. Dahil ang nakakatapos pa lang tabi kan fiesta, digdi po tabi sa Legazpi Port District. So mga nagharanda Kuya John, pwedeng nagkukuskus na inikan mga mamantika na mga kaldero, pati na sa mga tiglaganan so ipiglatag sa mga bisita. Pag-arog ba kayan, pag mga arog kayo ng mga aldaw, bising-bising na kan, lalo na kung may mga sinurubli na mga kaldero, talwasi. Dakol-dakol ang pigluto kayan. Kaya dakula na talwasi tas kaldero ang kaipuhan. Magsarabay-sabay po kita, pwede po kamo magpadara ng mensahe sa muyang official Facebook page, ang DCGB News Online. Mag-message po kamo dyan sa inman kamo na lugar, ligdi po sa probinsya kan Albay. Kumusta po ang sitwasyon dyan kan panahon sa indong lugar? And at the same time, pigluluto na po nindo na pangudtuhan po dyan. Kasabay daw po kami sa bilang. Maray na pagkauto po dyan sa Familia Aranya sa Gugon, Legazpi City. Lacandula Drive, Gugon, Legazpi City. Pagpasensya nyo na Kuya Jerry. As in, Ate Sally, taday nakaabot sa Kuyang Bitis kaso hapon pasisiring po dyan tabi. And may mga activities pa po ngunyan na ipiglatag dyan sa Legazpi Port District Fiesta. Ito po bagang ipigpaliwanag ni Kapitan Eric Sim Bresuela na ngunyan po na pagkahapon magkakaiga po ni na banal na misa 4:30 po yan nin pagkahapon. Diyan iyan sa St. Raphael the Archangel Parish Church para sa pigkaapod na segunda dia. And then pagka alas 6 nin pagkahapon gigibon po tabi ining Simba Zumba dyan sa Pacific Mall Bridgeway. Ayan po sa Lanco Business Park. And salamatunan po sa gabon participar duman sa almost 11 days na mga aktibidad dyan sa Legazpi Port District. Bilang pag-anticipar man kan pag-celebrar po kan kafiestahan kan nasabing lugar, in honor man po iyan sa tuyang patron. Naiyuman ang patron dyan nga ni sa Samuyang Barangay. Kaso na-move duman ko dyan sa Muya. Di ko alam kung Nobyember duman ang Samuyang Fiesta. And halos ang mga barataon niya nagruluwasan. Iyo itong preparasyon na po ngunyan sa papaabuton po na Undas 2025. Ito nga ni ipong Department of Transportation, Land Transportation Office, nagkaigwa na kan Oplan Biyaheng Ayos para po sa Undas 2025. Pinuna na po ninda iyan kan
Oktubre 20 kan Lunes po tabi yan, and madurar po yan sagud po tabi Nobyembre 4, 2025. Nagkaigwa na sila ng inspeksyon sa mga dyan baga sa mga terminal, pero ang mga terminal sa Daracula sa Bicol Region, dyan sa may parte kan Naga City, igwa po dyan, igwa ni terminal dyan sa may parte ka na Sorsogon, and then sa kada paglibot kan sa inang mga personal, ako lang itong pag-arab ngaya kainin ng mga holiday, may mga piglalauman ngaya po na mga pagruso nin tawid, asin mga biyahero, hindi man sinda saka lang ngaya ma-check kan sa indang mga nasasakupan ng mga vehicle. Kanakalis na aldaw niya kung sinda dyan sa Bicol Central Station sa Naga City, kung sain, syempre, pig-check nila duman kung ang mga driver po ba may magakanigong lisensya, kung ang lisensya po ba nindaan ba ko expired, pati na itong official receipt as in certificate of registration. Dahil sabi dati ni RD Ranches dati, kan Regional Director Personality sa Bicol Region, and then ni Assistant Regional Director Vincent natin. Pag ang driver da Kuya June, ang igwanin mga sufficienting magakanigong mga dokumento, data man nga tigahagad na may imbelto ini sa road crash, at least ngaya, insured niya sa mga pasahero ngayon nito. Posible ngayang i-cover duman, so kakaipuhan ngayang pambayad sa ospital just in case may darahon, and iba pang mga benepisyo po tabi. And siyempre, dakulang bagay ng gad na dapat ang mga nagdadalagan po dyan ng mga vehikulo at the same time, sa mga drivers, iyo po tabian igwanin magkakanigong dokumento. And kasabay sa mga hihiling dyan kan LTO, ito po tabi na roadworthiness, kung an mga gulong ba, an mga ruweda po kan mga public utility vehicles ta po dyan, nasa maring na kondisyon, itong preno niya, air, gas, igwa kayan po igwa kayan ki blow bagets na dapat na sunudo, and then ang pagirumduman kan LTO Bicol sa panganat po yan ni Regional Director Alan Castillejo, asin ni Assistant Regional Director Vincent Nato, na dapat po sa gabos na pagkakataon, iprioridad po ang kaligtasan kan gabos, magsunod sa mga traffic rules, asin mantinero, ang pagkakaiga po nin disiplina, kamantang kamo po nagbabiyahe sa tinamo. Dahil na ba ko na bagong winan para sa tulad, itong mga nagkakabararitaan tang may mga road rage na nangyayari po sa tuyang palibot, partikular na itong may mga involved baga dyan. Ang pinaka last nga ni po bagang nangyari kaiyan. So sarong kotse na nasa abitan ito kan sarong motorsiklo na pinagmamaneho din sarong minor de edad. Instead na darahon sa marhay na paghururo, abaanan ni mo tigparabuko kay itong tigsundan itong driver kan na vehicle itong kotse. Itong sunakamotor na estudyante minor de edad. Sagud na magkakabarangga na po kay itong driver ka na naka four-wheeled vehicle. Ito po tabi na driver ka na motorcycle, which is nagtatao po ni risk duman sa mga sa pigbubukod niya, pati po na po sa iya. Dahil ang takon makaskas ang pagpadalaga, paano na sana sumay mga kasarabay po dyan sa palibot. Kaya kung kamo po, lalo na ngunya na taan tabaga ang undas ngunyan, ang petsa 1 nasakto ng gad po yan na aldaw nin Sabado, asin ang petsa 2 iyon na ang mismong aldaw kan mga kalag, iyo po tabi ang Domingo. Kaya posibleng may mag-leave dyan na Friday, October 31, tapos may mag-leave na November 3. Isusulit na ninda itong mga pagkakataon na mauruli man po sinadigdi sa mga probinsya. Tanganing makaburo bakasyon man lamang. And pag-arog ka iyan, talagang halos ang mga vehikulo, iyo po tabian paruluwas dyan sa Metro Manila o kung daiman, sa mga hali manigdi sa probinsya, paluluwas man po yan dyan sa may parte ka National Capital Region. Kaya magbalon po tabi ka mo ni halawig na pasensya,
And magbalo na kamo nin mga pagkaon, bulong, as in iba pang mga essentials. Tanganing day man po kamo na didisturbo sa inyong pagbiyahe. Lalo ng pagbaga, dyan sa nagkapirang mga areas sa Bicol region, and dakol pong pig rerebla, so lauman po nindo na posibleng dakol-dakol na mga oras an sa indo pong masasayang dyan. Dahilan nga ni po nagkapirang lane sa nakantinampo, an pwede po tabi na agi. Iyan ang mga pangyayari paligdis sa tuyang palibot concerned and Land Transportation Office Bicol. And of course, sabi man ni Ma'am Jamie Roperez, ang tagapagtarampukan LTO Bicol, na padagos man po graray ang sa inda pong mga distribusyon nin mga backlogs nin plaka para po duman sa mga nakapagrehistro 2017 below. Makipag-coordinar po kamo sa pinakaharaning district office kan LTO sa inyong mga lugar, tanganing maikliman po nindo nin tama sa oras. Bako na nga ni palang tama sa oras, ta backlog na po pala nga ni ining pigdi-distribute. May mga naka-schedule po bagaan LTO kaya na distribusyon, nagduduman sinda sa mga parke, sa mga mall, kung saan mas dakol po na tao ang nagbibiresita. Tanganing mas maeranin nanggad po itong mga plaka na dapat po ma-distribute. Kaya nga ni ngaya backlog. Sa Monday naman daw, makibalita ako kay Ma'am James. Kung pira na ba na-i-distribute ni ng plaka? Kasi last time na nakahuron ko si Ma'am Jamie, hali isa na sa 200,000 plus na mga backlog nin mga plaka digi po sa Bicol region. Sa Bicol region itself lang yan. 200,000 na mga plaka ang di pa po na i-release. And sabi niya, nasa 45,000 pa sa nangayon o kaparehas ngayon nin 23%. Kaya padagos po an sa indang pangapuda na kung pwede naman na ma-claim po nindoan sa inyong mga plaka, tabangan man po nindoan na ahensya na magka-distributor na iyan dahil tayin po bagaan sa mga marching order man kan sa inda po tabi na sekretaryo kan si Secretary Vince Dizon pa ang nasa LTO. Yun yan po baga nasa Department of Public Works and Highways na po siya. Kaya sabi na digdi, mababa pa ngaya ma'am, anong last meaning huron? Haloy na kami naghuron ni Ma'am Jamie. October, bako ini October. Mga September 17. Iyan sulas na huron mi. Baka lamang sa sa Lunes. Naglangkaw-langkaw na lamang po ining distribution rate kan LTO Bicol. Malay mo, nasa 50% na ini. Sabi niya, baka po pwede yung number of plates na lang po muna ang emphasize. Hehe. And continuous po ang distribution ngayon namin region-wide. Last time, tigkahuron ko man ini si Ma'am Jamie Roperez. Manungod po baga kumusta na daw kuya dun senior citizen na biktima po nin hit and run dyan po sa may parte kan Barangay Bitano, Legazpi City. Dahil last time na nahiling ko sa post kan sa indang familia, iyo po tabian iyo gari nasa medyo alanganin an sitwasyon. Di ko lang sure pirang simana na po ang nakakalihis. Tigapot ko si Ma'am Jamie kay ni kan LTO. Kung an LTO ba, may possibility na mag-impose man din sanction duman sa 25 anyos na civil engineer na empleyado kan gobyerno. Baka po siya taga LGU or province. Kasi empleyado po siya kisarong ahensya kan gobyerno. Sarong civil engineer siya. Na imbelto po duman sa kaso nin hit and run. Sabi ko, sa Metro Manila baga kuya dyan, pag mga araw ka na mga insidente na may hit and run, may mga road rage,
madali na mag-impose nin penalidad, halimbawa nga 90 days suspension nga kan sa iyang lisensya. Ano nga nito? Habang buhay ngayon, na siya dapat ngayon mag-drive nin ano man na vehikulo. Ito po baga, ang concern duman is poko mas o menos alas 6 nin pagkaaga, mantang itong su victim na nasa 80 years old, almost 80 years old, o sobra pa nga sa 80 years old. Masimba man sa nakuta ako yun duman sa may Fatima Church, kan bigla ining maside sweep, mabangga kan vehikulo na tigmamaneho kan 25 anyos na government employee. Pero instead baga Kuya Jun natabangan, ito pong su viktima dinulagan niya po tabi ini. Ang depensa man kan nasusug itong su driver na ito, iwinalat niya Kuya Jun sa iyang vehikulo sa pigbobordan niyang uulian niyang boarding house. Tapos, kang nagsurusugan na family, kan ito nga ni po na biktima, kaibahan su traffic invest, kan Legazpi City Police Station. Nasusug Kuya dun auto niya, tapos nasusug siya, itong 25 anyos nito, sa opisina mismo, kung saan siya po nagtatrabaho. Ang LTO po baga kaya sa central office, makaskason magtaunin na penalty. Tighapot ko ni si Ma'am Jamie kung may posibilidad ba na mag-impose man na penalidad ang LTO Bicol. Pero ang simbag sa ko lang ni Ma'am Jamie, ongoing pa po ma'am ang investigation ngaya ka ito. And nag-coordinate man sinda sa PNP sa paagikan sa indang operation division. And then kung may ipapaluwas man na statement ang sa indang opisina, wala pa po tabi iyan sa good sangon yan dahil pigahalat paninda ang investigasyon kan PNP. Pero bad lamang po may paradangog kita dyan na midbid ito. Last time, kan nagpapadagos sa event kan Legazpi Port District. Pero naglawag ako sa sarong naglawag ako kuya dun sa sarong fast food chain po dyan. May naghapot sa kuyang senior citizen. Takaibangan niya da itong sub-victima na naki-birthday pa nga ni ngaya kami. Nagduman pa nga ni so dinuman ba ganito Jerome na installation kang Susana Agati Wi Albay. Kaibahan pala ito duman Jerome. Naroduman mo lola na hit and run dyan sa may bita Kaibahan pala ito duman Jerome. Nag-attinder pa duman sa installation na ito. Naki-birthday pa kay Monskri. Tapos kinaagahan, nangyari na ngayon. Kukulibat man ito sa kuyang sarong lola. Amigi din ito, sarong retired na, di ko alam kung teacher ito o principal. Diyan po tabi dati sa Ibalon Central School. As of now, wala pa kiipigpapaluwas na anunsyo, informasyon man ng LTO Bicol. Kung sindaman po ang may pataw na penalidad po duman sa nasabing personang ito. Dahil amakon mo, ang depensa duman kan driver. Day man da siya madulag. Yan lang daw, natakot lada siya. Bada kuyugon siya kan pamilya. Imagine, 6:15 min pagkaaga nangyari. Tapos nadakop ka kan mga kapulisan, alas 3. Sabi ko ni duman kay COP Domingo tapos. Niya ako, mahalat pagay niya ako na mag-out sa opisina bago tabi magpasiring duman sa indong istasyon. Kung talagang sincere po siya doon na day siya man siya madulag. Aranihon su stasyonin pulis. Sarong liko lang, pwedeng maghagad tulos ng tabang. Instead of maghagad ng tabang, and darahon sa pinakahuran ng ospital, taranihon po baga duman ang Legazpi City Hospital. Gadisan na ni mo daw na binarayaan po tabi ito duman, considering na edad ni Lola na nasa 80 years old na. Sabi ni Sir Alvin, giguluguluhan ako dyan sa driver, hindi man lang 81 years old na nabangga niya, dapat i-revoke ang driver's license para dahil na makapag-drive, Ma'am Angel. Good day po, si Alvin Uy po ito. Di ba Sir Alvin Uy, kung ang iba baga mahiling mo sa national media,
pag mga siring ka na mga pangyayari, madali un makaskason sinda mag-impose nin penalidad. Ito although nadakop na siya na mga kapulisan taligi sa Legazpi PNP. And talagang so family po kayo to, iyuan determinadong sa angatanin magkakanigong kaso. Sayang Kuya Jun kan pagiging civil engineer niya na nyaw lang sa dyan sa kustudyo kan Legazpi PNP bako nga nagpapalipo sa mainit dyan ang sa inang preso. Pero kung araw ko takato na kung talagang daiman tutuyo Kuya Jun, pero balikan niya itong victim. At the same time, nagtabang siya mismo na maidara ito sa ospital. Dahil niya ito bayaan. Posibleng masabutan pa man kaya ito pong tabing ng mga family. So, ako personally, tagahapot ko talaga si OP. Kung kung ang ano niya kaya Kuya Jun, ang depensa niya, natakot daan. Natatakot ka, uto may araniho na police station. Day ka baga magrani pa siring duman and isurrender mo sa imong buhay. Anyways, sa mga masunod na aldaw, haputunta ka ng Legazpi PNP kung development sa siring po ka ng mga pangyayari. Maray na pagkauto kay Ma'am Lorna Plaza, nakaantabay po ngunan from Castilla, Sorsogon. Turutod-tod lang, antabayan po nindo, sabayan po ako nindo sa pag-uri na storya pa kan mga pangyayari di sa palibot. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 11:29. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan gaming maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakal. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 na do. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Dapat aram mo! Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo! Ungod na ito, Kuya Jun po. Ungod na ito. Marayon pa so, rulin ko digdi sa sakuyang tukawan. Balik po tayo sa programang Legally Yours ZB sa pangalan ng pograray ni Ate Tin. Magsarabay-sabay kita sa good alas 12 nin pag kaudto. Diyan sa munisipyo kan Albay, igwana ki ipigpaluwas man na anunsyo manungod po tabi sa pagtaumanin insentibo duman sa solo parents. Nahiling ko dito sa official Facebook page ni Mayor Vic Perete. Actually kan mga nakalisal daw na dangog ko ini dyan sa may parte kan sa may hururon sa Sangguniang Bayan. Sabi digdi, pag-recognize Armanda po sa mga solo parents na nagtitindog bilang ama asin ina sa indang mga aki. Tulos man na ipinaabot sa Sangguniang Bayan ang kamauwatan na mag-implementar nin sarong ordinansa na mataonin 1,000 pesos na subsidy kada bulan sa mga rehistradong solo parents na may minimum wage o mas ababa pa sa maski papauno o makataon ni dakulang tabang para sa mga beneficiary. Kung halimbawa solo parent ka, tapos ang income po nindo ang kaibahan duman sa minimum wage o kamo po ang sarong minimum wage earner na solo parent and nakaregister ka na kamo dyan sa munisipyo ka na Daraga, bulan-bulan makaka-receive po tabi kamo nin 1,000 peso. Yan man ang mga pangyayari dyan sa may parte kan Daraga Albay. And congratulations po duman sa Bicol University sa kakatapos pa sana po na examination man. Halat daw, tahanapon ko itong anunsyo na ipigpaluwas kan Bicol University. Manungod naman sa onra na ipigtao kan mga graduate po dyan. Sabi digdi,
Sa kakatapos pa sana po na mining engineer, computer-based licensure examination, nakuha po kan Bicol University an top 2 sa paagi po ni Harvey Moraleda Rusi. Siya po ang may rating na 88.55%. And imagine, nakuha pa ka na Bicol University ang top 3 sa paagi man iyan ni John Henry Obar Rumbaaw. Sana tamang pag-pronounce ko kan si iyang apelyido. Siya man po ang may rating na 88.25%. And nakuha pa kan BU ang top 4 sa paagiman po iyan ni Nathalie Jewel Medalla Marshall na may 87.80%. Asin ang top 8 sa paagi po ni Atilia Jean Bermundo Imperial. Siya man nakakuha na rating na 87.55%. And Bicol University nakakuha po ni na 79.09% na rating. And dakulang bagay ng GAD po na ano po ini dahilan ta 43 sa mga nag-exam and nakapasar po tabi mga BUNyo o 43 newly licensed BUNyo mining engineers. Congratulations po tabi sa Indo. And sabi digdi, basado man po tabi sa ipigpaluwas na anunsyo na informasyon kan Professional Regulation Commission o PRC. Hali ngaya duman sa 290 na nag-exam para sa mining engineer computer-based licensure examination. 214 ngaya kaiyan an nakapasar. Naramdaman ko dati, so, ano na nga ni, so, geodetic engineer bagang sudigzan ko sa may parte kan, binanwahan kan Legazpi City. Kasabi na sa kulang, istorya na sa kuya, kasubanggi ngaya, o kahapon lang ngaya, Ate Angel ngayon natapos sa examination me. Halimbawa, kasahapon natapos sa examination ninda, and kasubagong mga alas 12 ngayon nin pagka matanga, nagluwas na ngayon sa resulta. Araw ngayon kan kakaskas ngayon na pagluwas kang result. Kung an mga examinasyon ngayon, pigigibo ngayon, computer-based. Kaya dahil mo na ngayon kaipuhan ngayon maghalat nin perang bulan, perang siman, bago ngayon may maaraman ngayon kung kami ngayon nakapasa. And, sana mas dami pang mga BUN nyo, bako lang mga taga-BU, kundi po haliman sa ibang eskwelahan nigdi sa Bicol Region. And nakakuha man kisiring na mga pag-midbid at the same time siring na mga recognition. Dahilan po dakulang onra, bakulang po sa inang mga eskwelahan, kundi po tabi. Pati na itong kung sa insida rehiyon, hali po tabi. And naramdaman ko, last man na examinasyon para sa Philippine Navy. Bicolano student man po, nangyinot duman, nag-top 1. Maray na pagkauto kay Kuya King Reginaldo. Sabi na, good morning, Attorney Angel. Kuya King is watching from Bunker 1. Oy, Kuya King, pangarap ko man ko na maging atay. Pero ang utak ko, day kaya gawid Kuya Joe. Tanahihiling ko pa sa nga ni pwede man palan, day kaya Kuya Jun gan sa kuyang utak. Nahiling ko pa sana sa mga review ni Ate Ange tapos ni Francia May Borra. Si Cha Pasi. Maray na pagkauto po dyan sa imo Kuya King Reginaldo sa Barangay Bunker 1, Legazpi City. Nakantabay po dyan an Familia Reginaldo. So, naramdaman nyo so 2025 Philippine Military Academy Entrance Examination. Sarong Pisay ang
nakakuha po ki top 1, ang top 1, sa katapos pa sana po na 2025 PMA entrance examination. Ang nakakuha ka iyan, iyo si Miss Amanda Isabel Tolentino Guzman, kan Philippine Science High School, Bicol Region Campus. Saan nakakuha kan rank 1, and imagine Kuya Jun, nasa ikaapat man na pwesto, iyo po tabian hali dyan sa Legazpi City Science High School. Suara nilang dyan Kuya Jun sa may SM City Legazpi, yan dyan na eskwelahan na iyan sa high school. Siya man po ang nakakuha kan ikaapat na pwesto, iyo iyan si Buena Joseph Azil Nathan. Nagtutubod na ako Kuya Jun, kaya palang sabi kan barkada ko na nasa ano na ngunyan, di ko alam kung nasa Solcom na siya ngunyan. Madaming ngayaan niya Angel na mga Bicolano ngayang matatalino. Dahil ngayata nung mga nakalipas ngayon ng mga examination sa Philippine Military Academy o sa ano pa man yung mga examinasyon, ba talaga ngayon makikita mo ngayon na nag-excel, nangunguna ngayon ang mga Bicolano ngayon. Hindi lang ngayon galing from Bicol University. May galing ngayon sa UST, may galing ngayon sa Philippine Science High School. Diyan po yan sa may parte kan Camarines Sur. Yan nga ni iyan si Joseph Azil Nathan Buena. Siya man po nakakuha nin 4th place dyan po sa PMA examination. Dahilan po magiging kadete para digi sa PMA Bagong Sinag Class of 2030. Itong examination man ito, bako lang ito literal na written examination. Nag-agi sinda duman sa mental aptitude, may leadership potential, tig-check po ang sa indang physical fitness. Kamalog sinda bilang duman sa military. Kaya makaugmaho na maski baga sa ibang mga examination, maski itong sa mga nagkakaralasi po baga sa may taga-UP, may kung sa ina eskwelahan, pero hali po sinatubo po sinadigdi sa tuyang rehiyon. Talagang mahihiling mo na kayang-kaya po na makipagsabayan kan mga Bicolano sa ano pa man po tabi iyan na sektor asin kompetisyon, bako lang nigdi sa Pilipinas, kundi po sa man iba-ibang parte kan kinaba. Maray na pag-go kay Ma'am Janeline Villar Bidar, nakaantabay da po ngunyan from Rapu-Rapu Albay. Permida po sila nakaantabay. Ma'am, sa inka po dyan na barangay sa Rapu-Rapu, kumusta po ang supply dyan kan kuryente dyan sa indong lokasyon? Nagbaran ako, hindi ko yan kasi bagong early morning po. Huna ako, duman lang sa southern part kan Legazpi. Kundi pati po pala nigdi sa ano. Di ko man sure kung may power interruption na pigpalawa. Kay Sir Jerome Beredo, nakaantabay na po ngunyan from Barangay Carogro, Rapu-Rapu Albay. Solid DCGB listener po namin. Listener po kami. Yan, nagkakararibo Kuya John, nag-iidaw sa Kuya ta. Igangunan ki election para duman sa Albay Police Provincial Office Press Corps. Yan baga sumang anuman, sumanga kaibahan ta sa media na nag-i-elect man po sila kan mga officials na igo po baga kayan ki press corps, itong su organization man iyan kan mga media sa kada probinsya. And then ligis Albay PPO, ongoing po sa indang pag-elect. Tiga para iti daw na ako dyan kasi bago pang tang early morning kay ang yan sino nagpabiyahe pasisiring dyan sa Ligao City. Nai-stress da Kuya Kuya Jun po sa kuyang barkada na taga Bombo. Kan last day nagkigo na ki election dito sa Legazpi PNP Press Corps.
kung saan nga ni napiritan na mag-opisyal ako Kuya June. Pero bako man so ano lang, so chill lang na opisyal. Tigaragda ako pa sa ring duman sa Albay PPO. Para nga may representation man ganyan so BCGB. Sabi ko, yaon niya ako duman naka-area. Si Kuya Jim. Hindi ko lang sure kung yaon duman si Kuya Jim. Nai-stress na so amiga ko ta. Secretary na siya digdi sa Legazpi PNP Press Corps. Tas tig-elect pa da siya Kuya Joe na secretary duman sa Albay PPO. Iyan man ang and mga pangyayari dyan sa palibot. Kaya turutod taod may masand naman kaini sa group chat mi sa Albay Police Provincial Office na press corps kung sa itong mga nagka-irelihir po dyan sa nagpapadagos po tabi na eleksyon. And pero palang duman sa nakapasar sa Mining Engineer Computer-Based Licensure Examination. Igwaman ni na doseng mga tapos sa binuwenyo o sa BU and nagkapasar po sila bilang electronic engineers ng unya. And 10 naman po na electronic technician. Yan po sa katapos pa sa ng October 2025 Electronic Engineer Licensure Examination as in Electronic Technician Licensure Examination. Yan sunod-sunod ang mga exams na nangyayari digdi sa tuyang palibot. Sabi kan tigi-share ko digdi Jerome. Ano ako nagdadangog ini si Nicole and Gloria. Nakapasak yun an sa iyang headset. Sabi digdi kan sarong kaunan, just in, Cha Diling, nababagalan umano sa investigasyon ng ICI. Inibagaso nag-iimbestigar manungod sa mga flood control projects sa tuyang palibot. Perang aldaw na, perang bulan na Jerome, pero wala pa nadakop na papatunayan asin na tatauwanin penalidad manungod duman sa mga maanumalyang flood control projects hindi po sa tuyang palibot na nagiging kausa kan kahaditan kan sa tuyang mga kapwa Pilipino na kada best nga pag-uran na kung dati nga daiman nga naka-experience nga kami nin baha sa muya ngayang lugar pero after nga na may konstruhir digdi ngayang proyekto sa muyang lugar halangkaw na ngaya o makaskaso na ngayang maglangkaw ang tubig. Maray na pagkauto kay Sir Raul Ardales, kay Ma'am Lourdes Fernandez, kay Sir Jose Edwin Rojas, kay Leonera Napod, kay Josie Tuazon Brillante, kay Ma'am Rowena Tena, kay Sir Albert Ocharan, kay Ma'am Elvie, kay Sir Ibio Eusebio Dulom Kides, and then kay Junior Alvarado, and then kay Sir Mark Ostonan. Nakaantabay po digdi sa tuyang programa sa Legally Yours GB. And sa mga day pa po nagpaparehistro, alawigon pa po ang pagpaparehistro dahil sagod pa yan sa May 18. Pero day na po tabi nindo paghalaton itong mga ultimo dia kan pagpaparehistro dahil lauman na po nindo na halawig an pila tantod naman kan iiwalo na naman nindo ang mga taga Comelec na mataram naman kamura kingaya kipasistebang ipigpapaotob. Halimbawa si Kuya June, siyempre nagtatrabaho baga dito siya sa Legazpi. Tapos pero taga Pulangi lang si Kuya June. Gusto niya magpabalyo sa halimbawa nga Cebu, may certain barangay doon. Pwedeng magpasiring si Kuya Jun dyan sa 3rd floor kan Ayala Mall. Darahon ang mga magakanigong dokumento para magpabalyo kan sa iyang rehistro. Dahil iyan na register anywhere po kan Comelec. A-apply lang iyan o pig-offer lang po iyan sa mga
capital city kan sarong probinsya. And sa sitwasyon digdi sa syudad kan Legazpi na iuman po ang capital city kan probinsya kan Albay, dyan po tabi iyan pig o-offer na register anywhere program. Kung halimbawa may estudyante dyan sa UST na hali ngaya kami sa parte kan Nueva Ecija, pero gusto magpa-correct kan sa iyang pangaran dahil niya sala ngaya sa spelling, kaya po tabing gibuhon iyan dyan. Pero information po kayan, ita-transmit duman sa lugar ka kung saan ka maboto. Iyan ipigpaliwanag ni Attorney Maria Aurea Bobunao kan Commission on Election Albay. And yun ang nga niya ng pangapulan nila no pagharalaton itong sa mga ultimo ng aldaw. Dahilan po nga ni amida naman kaiyan, may magkaraturog naman ngayon dyan sa Ayala. Tanyang po dyan sa indang pwesto sa 3rd floor po tabian. And sinda bukas po ang Lunes, sagod Sabado, kaibahan po ang holiday, alas 8 nin pagkaaga, sagod alas 5 nin pagkahapon. Darahon sana po nindoan sa indong mga dokumentos na kinakaipuhan. And kansuro nga ni kan first day, mag-aalas 9 na, ang nag-abot pa sana duman, saro na persona, pero ang edad niya 27 years old. Ever since that, pa man siya papartisipar sa eleksyon. Ano po man Kuya Jun, pwede nang kitang mag-sorosereblagan niya na pagkahapon tangani, makapag-preparar naman po ang masunod na programang Barata alas 12, maantabayin po ninyo dyan ang mga programa, mga istorya, mga barata na darakula na tinipon po dyan sa samuyang news base. Sa laog po tabi ni 6 na oras, ang lokal, pigigibo po tabi yan ni Nicole Ann Gloriani. Ang national, kay Sir Mar de la Cruz man po yan, ang samuyang news director as in news manager. Ang sa kuyang kapartner po, sa Rado Teknika, si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Antabayan na po ang masunod na programang Barata alas 12. Kaibahan po si Sir Bert. Ako po si Enzo Mustaza. Bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.